Bosar atum abang la-an sese la nangkehangdun. Lasi ke, okay, angkur kevang pangching lahai ke. Finally, aja. So hello everyone, kardom lapen welcome back to my another vlogs. So pini vlogs neli nangthan nangcheshare ponji kipu abang ke lalo. Pini ke neli dak hem angsong aphan nangkeve kevang, lasi kopi aphansi keve ma hedi la neli nangthan nangcheshare ponji pu nanglitum kecheng kejut an nanglangdun iknon. So non abang ke dei, arve kejang nonsi hamlang halahai ta lang chiteng plak pluklo. Arve jang ke ham pen ma hedi arni nangsophit. Amatsi non anerlo an kecho aphan kopisi keselam ponji ma hedi. Lasi neli nangthan nangcheshare ponji pu. So nelam kethe ko-an ma si chepathe dei lason la-an sese la vo atum abang hedi, vosaru atum abang, ne abang hedi, vosaru atum abang la-an sese la nangkehangdun. Lasi chepathe soli nanglitum ta arjulangji. So non abang ke lam nangji oilo, neli la pudina aro abang angkor di pon pet pet pu pial hedi. So start nangte. Penang han. Pomalo jo. Hai. Pen bhendi, adhok bhendi ke thilaplo hedi. Lapen adhok bhendi abang ke nonsi kepapu loklo, athe ta durintilo jo. Pen non abang ke neli la pudina si nangkeve kevang jo. Arni keso lapu-an ke sek vanglo. Bonta lapu-an abang dolang lahai abang non neli ve potpo. Lapen hopu nathu theklongji tharve kemen hedi. Paklai ko. Oh, lake tharve kemen. Bonta chulik thekthe, ingtui pikpik mete dei. Hau, pan pan ingtui pikpik chulik thekthe. Sisi cholang chotpo. Mo arum angklo lo plongte lasi humun chotpo. Lahai ke. Ke pudina arvo ke. Lapen nanglitum pudina choma chose ma neli comment box along than pachini tha dei. Lake nanglitum chutney ta chomelo, lapen ako dolang hala kosonlo puji, puska keselam hodi dei la. Salad chutney bonaidunnon, koidunnon, chomepiklo, angnim ta ingni mesen mati dei. Ponbom na. Pen chulo mar kejang mar dar bu thulaplo. Non abang ke la. Kimi kimi ingvai ponpo hedi. Angkor si dip pon longlo jo. Dak abang ke la-an sedang kor ave ho, ekdom sek vanglo jo, arve kejang ahut sto, arni keso ahut si hedi. Choklo lapu-an tha, anke non abang ke tharve the abang le chuli kama ho. Inglip pik pul kejang song ta. Anke dak si do tharve the, la eri pen ta chephui dei dak pen ta, lasi non abang la select ponlo. So non abang ke dei, hala pini ji pialo ning matha abang ke pudina chutney chokoi ma current avedet mati dei. Lasi koi kedalo hala abang ke, lasi non abang ke la pati si ponjo anke Caesar do, lasi non abang ke eson hormu kelik damji. Nejon ne thi-o pusta laso hormu chepho. Amatsi non abang ke la lik dampo pulo, so nanglitum ta nanglangdun iknon kopi hormu mate. Lapen pusi dam nangji ho, hem arep si do hormu abang. Dambomlo na, neli paklang pon ikpo kopi hormu lo ma hedi. Pen kangram so kali ho, la ingram o seta dei, lapusi do hormu abang. So, non abang ke. Oi. Ingdai o kaling tu o bo oi ho. Hormu abang. Ingdai o nejon le thi-o ta bi receive thate. So non abang ke la pachi chevanlo, anke la kesi ta chevanlo. Hormu ke pusi do yo. Lapen dak kangram soji kali ho, lang tha. Mane hedi, actually, hala bonghom arong hedi, bonghom arong lapu abang ke athe cholai mane pu amatsi ingtip te, mane rorre de ya hedi, angjok, angkor he rorre de. Cho. Kebi susu le athe cholai mane pu, cholai ne longle ne. So non abang ke lapu dampo ho. Bit de, ingram pik lo, siri ni. Pachi chile ya, loi ne longle ne. Ui, my Krishna. Udah ke, ani kolom ipi bonju, paklang ha. Kalang. Jo ladak ke nidi kolom pibon. Ne thalo ma didi la nidi ke hedi. Arve jan chinilo arni so chinilo ke kam klemlo pulote hedi. La ta mantu ni bang kolom nangpi jo. Anke la ta arong dole po ladak ta angkur kevang pangcheng paklang tha jili. Okay, angkur kevang pangcheng lahai ke. Ke, leteng dum nur lo bo. Jo, tharve. So, ingram pi ke dei, seta lik nang jo. Pu bethe the paklang ta jili. Dai, kan dolo lik nang. I cho. Pu kemen dun. Oh, lake thu vanglo jo. Chok lon ta lik pon na. Kesi pen biar di number kesi pen ke aram ave la. Pini masih aram do jo. Diri pen di kateng do lo. Lapen hedi, isi alam. Hem do osomar atum ke arjuding lo lahai nangkelingji pu hedi. So, ne bang pulo. Ana tharve kimi ke ne video kori lang lasi lik dam ridi pu. Hala tali ma kelik kang nangkelik kang sung ong hedi. Lahai deng do lo. Kemen chi. Lapen so tharve kitum ne ja jong, rong ingda hek lang ma didi. Lapen yang do ho. Nani ne amo achar nang the. Ha, lake ho. Lake lake jo. Ho, angsong ta duita dolang, tinta jo. Lang ya nang lo. Lake lake jo. Akang dai, akang dai neli pare. Ha, lake lake ho. Oi. Apa nam chet? Men men lang o. Men lo. Men lo ma. Oh. Oi. Arong kong ko. Hala kang dai bang sini rong he. Athe ke men thelo nichu chiklo na ban dei. इसको तो इससे काटना होगा। ओए, ओए, ओए। Ala pu athe bung de. Oi. Oh, oh. Finally, aiya. Finally, long chelo jo. Pula kang dai lang ni. Oh. Pula kang dai. Dai. Hul ta lo ya. Oh, dok, dok, ulu hu. Itu pun, oh. Na lang, oh. Lake, lake. Hu, hu la, apni ho, apong abai. Sini. Pelang sini, sini. Pelang, oh. Tep ilu lahai lang te di la, tharve kelik lik si. Pan ba jili lik bom bole. Pen jili lik bom lui ha. Ni kechorlu ni ne. Wah. Lapen di son tharve kelik long di, ning arong pik di, kihum long na. Oi, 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 oi. Manta. Atharve kethe o vangve jo. Teng dolo. Oi, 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 oi. Dolang ma. Dopik ke ni moi thap nan. Lake. Okay. Long chilo ya. Finally. Along ke netum banghini kedong si. Pachet neli. Arong ke ji so. Lapen jo laino tharve ke-ong hedi, ining arong meme lo kihum anta hedi. So nanglitum ta lason nangning cheparong ma cheparong re tharve kelik, tharve kihum ahut hedi. So nelitum ke banghini vet nangkihum nangkelik te, ining cheparong pik alo, ining arong piklo. Lapen an kangram adim hedi, patep nilo pusi. So finally non nangketang alo kelik, ekdom habit kangram kangram ajo jo tharve. Arong kedo ta hedi. To habit pini thu mati. La jili ke kiri aning samselang dolang si tinu bon lake. Lik bom lang jo. Ke-ong lang tha. Ba, oh. Lapen laso tharve abang ke ingki choche la abang ke. Asap ingki choche he, ta la-an sese. Arnisi hala dak kipi kilik abang ke hedi. Tharve cho, ingki chopik. Lapen non labang ke la-an se ingki choche, lapen ako la pudina chutney kekoi aphan kilik atharve abang ke hedi. Labang ke pini, thuvang titi hedi, ingki ba chochepo thuvang titi amatsi chono dak telo, khali lake asar kebi ahut an chochot hedi. Mane aklong hedi cement jo lason cement kuri thip titi ma hedi. Aphrang athe me-o tho, aphrang athe me-o, ingjui ta ingjuije, the ta thepikpik mati. Anke la cement kuri chen pen ma hedi heno dak tho athe hedi. So, anke non ne neli abin aphan pusi bikok chole he. Lapen pudina chutney koi pulo, kekoi ahut ani chui ahut si kekoiji pi alo, anke current avedet koi longledet. So non abangke arni kangsam apor lo mati di, lasi non abangke tharve kilik abangsi nangthan nangcheshare pon thulo. Same arni lo, jo, juili ke-ongso kali tharve kelong. Anke lake cham-etpo, freeze lo bikok de. Anke mo ani chui ahut le nang ke. So nanglitum nangsi nelitum avideo nangli ning nangdokdun pulote like pi noi, comment pi noi. Channel along si kimi lang pulote subscribe kori noi. To tangte pini video daksi ingtong-ikpo. Phang ok ong ho de. Bye bye. Atharve kethe-o ave yo. Pai ke-ong ong lo bithai avelo yo.